Akelo bene kwena me regret ma tye ka a ki bot Honourable Acora Nancy Odonga, MP pa mon nyo pa mege me Lamwo District. En omiyo ciling alip 200 ni akel i ot to. Atye kany bene ki apology pa Honourable Mego Betty Aol Ocan. Min Gulu City en owoto ki tic ci omiyo pig wange me alip 300. Wegi komi pe Acholi olo weng ginotte wa Arayo i kinwa alip 500 95 ma wamiyo bot ot to. Gulu City dong lulu wan omiyo milion acel i ot to. Lutuwa ka ia ki i peko tin pe icito agwoko ni lyel lacam bedo pong mada. Cit atito ni in iloko kwoni nining i kit pa lacam bedo kwo kwede. Eno ni aye gin ma pire tek. Cambelo oti radio pe oyeto ngati. In ma dong kombeddi imako cim cingi, imako dwoni, itiyo ki media, itye ka timone me, itye ka tic kwede me timo ngo? Tye ka konyo Acholi nining? Mege olwongo ki adwi odwogo paco. Megi-ni tye me yeto megi dano. Ego-ni en aye lwod myero wan odok kwede paco. Wan ope ki lok mapol, wapong ki mar ki pwoc bot Acholi kun wakwonge ka ni ticce kene wan aye tiyo lur nanga mudu. Pwoyowu tutwal.